Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Hasantukum bil hayyil qayyum, wa dafa'tu ankumul aina wal marda wal bala, bi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah yang sangat kami hormati. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur ke hadirat Allah Azza wa Jalla, yang mana pada malam hari ini kita mendapat rahmat, taufik, serta hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita diberi kesehatan, kesempatan bisa bertemu dan berkumpul di tempat yang insya Allah penuh barakah ini, dalam acara halal bihalal. Mudah-mudahan dalam pelaksanaan yang disertai niat yang baik, mudah-mudahan senantiasa mendapat ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, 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 ya rabbal alamin. Salatullah wa salamuhu semoga tercurahkan kepada baginda Nabi, Nabi kita, Sayyidul Anbiya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sebagai umatnya mudah-mudahan menjadi ummah khairul ummah, ummah yang cinta kepada Nabi, juga yang dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kelak kita berkumpul di tempat yang diridhai Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu di surga Allah, sesuai dengan sabda Nabi, "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahabbah." Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Di sini kami sangat bangga. Sebetulnya kami kurang begitu pantas berbicara di hadapan para bapak, ibu, saudara sekalian. Karena ikut bangga dengan adanya pelaksanaan halal bihalal yang pertama kali, kata Bapak RW, ya, Pak? Pertama kali, ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan ini mendapat izin dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta mendapat ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ke depan, mudah-mudahan bisa lebih besar, lebih meriah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para tan-tarètan sadhâjâ sè molja. Kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, è dâlem arti halal bihalal, bukan masalah baru, tapi ini memang anjuran dari Nabi kita, bahkan difirmankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dengan arti, "Khudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil musyrikin." Ambillah, ngala'a bâ'na dâ' ka saling bermaaf-maafan, saling sapora, saling berjabatan tangan, saling mengucapkan minal aidin wal faizin wal makbulin. Segala dosa kita kepada Allah, juga dosa-dosa terhadap sesama manusianya, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu arti dan inti dari adanya halal bihalal. Dhâddhi, è antarana kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, intina èngghi ka'dinto maaf, minta maaf, saling maaf, saling ghântè maaf, saling sapora di antara tetangga dengan tetangga, di antara anak kepada orang tua, di antara saudara sesama saudaranya. Ka'dinto intina. Memang anjuran. Kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto memohon kepada Allah, mudah-mudahan dengan pelantara kita saling maaf-memaafkan, saling berjabatan tangan, mudah-mudahan sesuai dengan apa yang disabdakan, yang diperintah oleh Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bersabda, "Tasafahu, fa inna safhah yadhhabul ghillah wal ghadab." Bersalam-salamanlah kamu, karena saongghuna orèng salaman panèka bisa ngèlangaghi hati sè nek-ngonek bân atè sè pegghul. Ka'dinto lakar anjuran. Kaulâ sareng panjhennengngan sebagai manusia yang penuh kekurangan, yang sangat terbatas kemampuan kaulâ bân panjhennengngan, kaulâ bân panjhennengngan sopajâ saling sapora, saling maaf, saling menyadari dari sadhâjâ kakorangan-kakorangan kaulâ bân panjhennengngan. Sabâb sadhâjâ terselenggaranya adanya pelaksanaan halal bihalal ka'dinto, sadhâjâ semata karena ma'unah Allah, pertolongan Allah. Maka dari ka'dinto kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ wajib bersyukur dari segala nikmat sè ampon èparèngaghi sareng Allah dâ' kaulâ bân panjhennengngan. Nikmat sehat bhâdhân, nikmat sehat akal, nikmat sè aropa'aghi karukunan akadhi ka'dinto yang memang direncanakan oleh panitia penyelenggara sebelumnya. Tapi semua ka'dinto semata karena pertolongan Allah. Sebab manossa ka'dinto, para hadirin, para bapak, para ibu, tidak mempunyai kemampuan. Cuma kaulâ bân panjhennengngan hanya merencanakan, berusaha. An-nasu bit-tadbir wallahu bit-takdir. Manusia hanya bisa berusaha dan berencana, tapi semuanya ka'dinto Allah sè mastèyaghi. Maka dari ka'dinto, atas syukur kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ atas nikmat ka'dinto. Insya Allah, sareng Allah, ponapa sè èsyukurin kaulâ bân panjhennengngan akan bertambah. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Kalamon kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ pandai bersyukur atas segala nikmat-nikmat Allah sè ampon èparèngaghi dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, Allah berjanji, "La azidannakum," pastè sèngko' nambâi dâ' ka apa-apa sè èsyukurin bâ'na kabbhi. Kaulâ sareng panjhennengngan asyukur karana kaulâ panjhennengngan èparèngè kasehatan sareng Allah. Kaulâ bân panjhennengngan asyukur karana èparèngè nikmat sè aropa'aghi rejhekkè sareng Allah. La, sadhâjâna ka'dinto bhâkal ètambâi sareng Allah. Hadirin para kaumil muslimin rahmatullah. Kaulâ sareng para panjhennengngan è dhâlem bâdâna halal bihalal sè èlaksana'aghi dâri ka'dinto. Intina èngghi ka'dinto salang mènta sapora, salang aparèng sapora, salang silaturrahim, salang tamoy di antara sèttong ka sèttongnga. Sè sadhâjâna ka'dinto sè nyapora dâ' ka sadhâjâ dhusa-dhusa kaulâ bân panjhennengngan. Kaulâ panjhennengngan andi' kasala'an, kakalèrowan dâ' ka sasama, tatangghâ ka tatangghâ, ana' ka orèng seppo, morèd dâ' ka ghuruna. La ka'dinto Allah sè nyapora. Maka è dhâlem kaulâ bân panjhennengngan berjabatan tangan, sebelum dilepas tangan dari jabatan panèka, Allah ampon nyapora. Ka'dinto kabellâsanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri rajâna ghânjhârân untuk menjalin kerukunan, kebersamaan, kesatuan, kekompakan, èngghi dhâri ka'dinto. Kalabân sabâb kaulâ bân panjhennengngan mènta sapora è antara sèttong ka sèttongnga, maka kasala'an-kasala'an sè berlalu, sè pernah èlakonè kaulâ bân panjhennengngan maka dihapus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. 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 Amin, ya Rabbal Alamin. Ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan sabellun anyo'on dâ' ka Allah, nyo'on pangampunan dâ' ka Allah, areng-sareng anyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghântènan sareng dhân kaulâ. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidna ilman nafi'a wa waffiqna amalan shaliha. Ngèrèng areng-sareng. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidna ilman nafi'a wa waffiqna amalan shaliha. Nyo'on sapora sadhâjâ dhusa dâ' Ghustè Allah Maha Kobâsa. Nyo'ona rokon sadhâjâ bhâlâ, ngormat sè seppo, nèser sè ngodâ, ngormat sè seppo, nèser sè ngodâ. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidna ilman nafi'a wa waffiqna amalan shaliha. Salèng ama'ap, salèng sapora, salèng majembhâr atè bân mowa. Lebur apangghi kalabân bhâlâ. Paghi' akompol dâlem sowarghâ, paghi' akompol dâlem sowarghâ. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidna ilman nafi'a wa waffiqna amalan shaliha. Mator sakalangkong saka'dinto. Kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sè molja rahimakumullah. È dâlem halal bihalal, kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto nyo'on sapora dâ' ka Allah. Walaupun kaulâ bân panjhennengngan haqqul adam dilaksanakan, saling berjabatan tangan, saling sapora, saling tamoy, nyo'on sapora è antara sèttong ka sèttongnga, ka'dinto sadhâjâ sè nyapora Allah. Sè nyapora Allah. Kaulâ sareng para panjhennengngan sebagai manusia, makhluk Allah sè dhaif, yang tidak mempunyai kemampuan apa-apa. Mempunyai kemampuan, tapi sangat terbatas. Dhâri ka'dinto kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ harus menyadari, è dâlem hal ka'dinto, sobung di antaranya kita ka'dinto sè bhâghus, sè lebbi bhâghus sobung. Semuanya ka'dinto karana èparèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhâri ka'dinto kaulâ sareng panjhennengngan diperintah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di antara sesama manusia, terutama sesama muslimnya, untuk saling maaf-memaafkan. Kaulâ sareng panjhennengngan dilarang kaangghuy menyalahkan orang yang salah. Orèng sè sala ka'dinto ta' kennèng sala'aghin, bukan urusan kita. Kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ coma mempunyai hak. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Mengajak saudara-saudara sè laèn untuk kaangghuy mengerjakan kalakowan-kalakowan sè bhâghus dengan catatan bil hikmah, dengan hikmah sopan santun, ta' nyakè'è orèng laèn, ta' menusuk perasaan orèng laèn. Èajhâk sareng kaulâ bân panjhennengngan, alhamdulillah, mon atoro'. Ompamana ta' noro' dâ' ka ajhâghân kaulâ panjhennengngan dhigghâl masing-masing, itu urusan Allah. Èngghi napa bhunten? Kita tak mempunyai kekuasaan pa-ponapa. Kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ta' ngangghuy kekuasaan pa-ponapa. Cuma kita mempunyai kewajiban untuk saling mewasiat, memperingati, memberi nasihat, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Aberri' wasiat, patang wasiat. È ka'dinto dhâbu patang wasiat, bukan tugas kiyaè malolo. Masè kiyaè bânnya' kalèrona membutuhkan wasiat dâri orèng laèn. Mon parlo, orèng sè apa aomong panèka bânnya' dhusana bân lebbi rajâ dhusana ètèmbhâng panjhennengngan sè mèrengngaghi ka'dinto. Manabi ompamana orèng bisa memperingati orèng laèn, bisa menasehati orèng laèn, sedangkan diri sendirinya ka'dinto ta' bisa mengamalkan. Lima taquluna ma la taf'alun? Kenapa kau berbicara mengajak orang lain berbuat baik, sedangkan dirinya sendiri ka'dinto lepah, tidak bisa melaksanakan apa yang telah diucapkan? Kabura maqtan indallah. Itu ya, itulah yang lebih besar dosanya menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. È ka'dinto kaulâ berdiri di hadapan panjhennengngan serta omong bâdâ è ajunanna panjhennengngan bukan berarti kaulâ ka'dinto lebih bagus dari panjhennengngan. Cuma kebetulan, kebetulan kaulâ entar dâ' ka ana' kaulâ Ahmad Taufik. È ka'dinto bâdâ acara halal bihalal, kan kaulâ sangat bangga. Ikut bangga è dâlem bâdâna pelaksanaan halal bihalal akadhi ka'dinto. Memang ajaran Islam. Memang ajaran Islam untuk saling maaf-memaafkan. Kaangghuy rukun, satatangghâ'ân, satarètanan, sakakanca'an. Ka'dinto memang anjuran. Kalabân dengan kekompakan, kerukunan, ponapa yang menjadi rencana kita akan terlaksana kalabân saè bân samporna. Insyaallah, bi'aunillah, dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan dengan akal kita, bukan. Bukan dengan rencana kita, bukan. Tapi semata sadhâjâ ka'dinto dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin Bapak Ibu muslimin muslimat rahimakumullah. È ka'dinto kita anyo'on dâ' ka Allah, nyo'on karukunan dengan sadhâjâ tarètan, tatangghâ. Anyo'on dâ' ka Allah, sabâb sè bisa marukun, sè bisa makompak, sè bisa segala-segalanya ka'dinto Allah. Kita hanya menjalankan. Kaulâ sareng panjhennengngan coma dhârma menjalankan. Marè, sadhâjâna kaita serahkan sadhâjâna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antaranya adanya pelaksanaan halal bihalal, èngghi termasuk kita ka'dinto menghormat pemuda-pemuda kepada yang lebih sepuh. Juga yang lebih sepuh kasih sayang kepada yang muda. Ka'dinto lakar anjuran dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanèserrèn, hormat, molja'aghin orèng-orèng sè lebbi towa bân bâ'na jârèya. Kanèserrèn orèng-orèng sè ghi' ngodâ lebbi ngodâ ètèmbhâng bâ'na. La ka'dinto berarti sobung perbedaan antarana sèttong ka sèttongnga ka'dinto. Kaulâ sareng para panjhennengngan ka'dinto sobung perbedaan mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setuju sama. Cuman yang tidak sama èngghi ka'dinto faktor takwa sareng iman kita dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ka'dinto, selain kita bersilaturahim, berhalal bihalal di antara sesama, juga kita ingin meningkatkan takwa kita dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab takwa ka'dinto para tarètan modal utama bhungka dâri sadhâjâ amal. Tanpa takwa dâ' ka Allah, dâri segala amal kaulâ panjhennengngan tertolak. Kita banyak berbuat kebaikan, tapè ta' didasarghi takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nol. Dâri ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan, èyatorè, takwa ka'dinto malaksanakan ponapa parènta-parèntana Allah. Imtithalul ma'murat wajtinabul manhiyat. Melaksanakan apa-apa yang diperintah oleh Allah, menjauhi larangan-larangan Allah. La ka'dinto takwa. Dâri ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan, karena kita sebagai muslim tentu bisa ampon membedakan mana yang diperintah oleh Allah dan mana yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa Orèng Islam ma' ghi' bânnya' sè ta' ngalakonè parèntana Allah. Ponapa kèng ta' onèng, bhunten? Bânnè karana ta' onèng, tapè karana dhibi'in ka'dinto bellum ngaollè hidayat dâri Allah sè partama. Yang kedua, mungkin karana pengertiannya. Apa-napa orèng sudah tahu bahwa larangan-larangan, bermacam-macam larangan sè ampon èlarang sareng Allah ko' ghi' èlakonè. Èngghi jhughân mungkin ka'dinto ghi' ta' mendapat hidayat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb sadhâjâna ka'dinto, kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto sobung sè kowat, para hadirin. Malaksanakan parèntana Allah, ngalakonè kalakowan ibadah, ngalakonè kabhâghusân, ta' kowat nyèmpang menjauhi dâri larangan-larangan Allah, illa billah, kecuali mendapat pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dâri ka'dinto kaulâ sareng panjhennengngan ngèrèng takwa dâ' ka Allah. Kita dijamin oleh Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ta' langkong nyo'ona sapora, yâ. Nyo'ona sapora, ta' èngghi, karana kaulâ ka'dinto ponapa andi' narèma bâgiyân manjheng bâdâ è ajunna panjhennengngan. Ta' langkong nyo'ona sapora, ta' èngghi. Bânnè berarti kaulâ ka'dinto lebbi tao dâri panjhennengngan, lebbi bhâghus dâri panjhennengngan, bhunten. Tapi kita tidak mempunyai niat untuk ka'dinto. Kita ponapa nyamana, ta' èngghi? Èparènta sareng Allah. Manossa sadhâjâ ka'dinto dalam keadaan rugi, para tarètan. Wal asr, demi waktu asar, demi waktu. Innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Sadhâjâ manossa, lakè' binè', towa ngodâ, pangkat bânnè pangkat, sè soghi sè mèskèn, sadhâjâ ka'dinto dalam kerugian. Illalladzina amanu, kecuali yang ta' rugi. Sè ta' rogi èngghi panèka alladzina amanu, orang yang beriman kepada Allah, beriman kepada Nabi Allah, beriman kepada malaikat Allah. Ka'dinto sè ta' rogi. Beriman kepada yaumil akhir, bahwa yaumil akhir tempat kaulâ sareng panjhennengngan yang sesungguhnya. Èngghi ka'dinto yaumil qiyamah, tempat kaulâ bân panjhennengngan, kehidupan kaulâ bân panjhennengngan yang abadi. Manabi kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan bâdâ è dhunnya ka'dinto nyamon sementara. Kita hanya menumpang di dunia ka'dinto. Sementara, sementara. Rasulullah adhâbu, "Bâdâ'â bâ'na odi' dâ' dhunnya seakan-akan kamu seperti orang asing, hanya singgah sementara." Odi' sè saongghuna è ka'dimma, èngghi ka'dinto hidup setelah mati. Odi' samarèna matè kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto, odi' sè saongghuna. È ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan bhuru onèng hasil kaulâ bân panjhennengngan dâri perbuatan selama hidup bâdâ è alam dhunnya, è ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan. "In kana amalu khairan, tarau khairan, fajazauhu khairan." Lamon bâdâ kalakowanna manossa bâdâna neng è dhunnya ka'dinto bhâghus, maka neng è akhèrat bhâkal èpangghi, ètemmo kabhâghusânna, ètengalè kabhâghusânna. Fajazauhu khairan, jhughân bhâkal èbâles bân Allah kalabân kabhâghusân jhughân, èngghi ka'dinto sowarghâ. Amin. Allahumma. Wa in kana amaluhu syarran fajazauhu syarran. Tarahu syarran fajazauhu syarran. Sabhâligghâ, lamon bâdâ kalakowanna manossa bâdâ è dhunnya jârèya jhubâ', maka bhâkal ètengalè kajhubâ'ânna bân bhâkal èbâles bân Allah kajhubâ'ân jhughân. Dhâddhi, ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan iman. Iman dâ' ka parkara sè ghaib, sè ta' pernah kaulâ bân panjhennengngan merasakan, ta' pernah kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto nèngalè, coma kaulâ panjhennengngan onèng dâri ghuru. Sabâgiyân onèng kaulâ bân panjhennengngan ngajhi bisa maca kètab. Tapè kaulâ bân panjhennengngan yakin bahwa yaumil qiyamah panèka bhâkal bâdâ. Lè ka'dinto iman dâ' ka hari pembalasan. Lè ka'dinto sè èkoca'aghin kaulâ bân panjhennengngan iman, yakin, jhâ' mon hari pembalasan dari segala amal perbuatan kaulâ bân panjhennengngan bhâkal èbâles sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik itu merupakan keuntungan, kebahagiaan, atau mendapat siksa dari Allah Subhanahu, pastè. Karena tempat pamolèyan kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto duwâ' coma, para tarètan, imma ilal jannah wa imma ilan nar. Ponapa tegolong dâ' ka golongan orèng sè bhâkal bhâjhrâ ngaollè sowarghâna Allah, ponapa tegolong dâ' ka golongannya orang yang celaka mendapat siksa di neraka. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Dari ka'dinto tempat kita berusaha èngghi ka'dinto hidup sè sementara bâdâ è dhunnya ka'dinto ngèrèng. Tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Aghâbây sango bâ'na kabbhi manossa. Maka palèng baiknya sango, palèng bhâghussa sango, iyâ jârèya tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa dâ' ka Allah ka'dinto bukan hanya sango kaangghuy dhing pon matè, para hadirin. Odi' bâdâ è dhunnya ka'dinto ampon èpasalamet sareng Allah. Manabi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mempertahankan dan mengamalkan takwa sè saongghuna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena takwa dâ' ka Allah ka'dinto bânnè bilisan, bânnè bâdâ è kalambhi, bânnè bâdâ è penampilan. Rasulullah adhâbu kalabân tiga kali Rasulullah menunjukkan ke dada Rasulullah, "At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna." Sè anyama tako' rèya, ya è dinna' rè. È atè. È atè. È atè. Yang selalu takwa Allah dibawa ke mana pun, di mana pun kaulâ bân panjhennengngan berada, di tempat ramai, sepi, di masjid, di luar masjid, takwa kita ka Allah pagghun. Nah, itu bekal kita untuk menuju keselamatan fid dunya wal akhirah. Dhâddhi takwa ka'dinto lakar bungka. Allah adhâbu, "Tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Aghâbây sango bâ'na kabbhi manossa, maka palèng bhâghussa sango iyâ jârèya tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ tèngghi kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngana kakowadhân sareng Allah ngalaksana'aghi parènta-parèntana Allah. Èparèngana kowat sareng Allah ajhâuwin larangan-laranganna Allah. Sehingga kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi kabulâna Allah sè samporna fid dunya, samporna bâdâ è akhèrat. Amin. Allahumma amin. Hadirin, illal ladzina amanu, kecuali orèng sè iman. Wa amilus shalihat, bân sè ta' mèlo rogi, iyâ jârèya orèng-orèng sè lebur ngalakonè kalakowan-kalakowan sholeh, kalakowan bhâghus, bhâghus dâ' ka Allah, bhâghus dâ' ka sesama makhlukka, terutama dâ' ka sesama manusia. Sabâb makhluk Allah ka'dinto sè anyama dabbah panèka aropa'aghin manossa bân kèbân sareng makhluk-makhluk salaènna manossa ka'dinto makhlukka Allah. Juga ka'dinto harus diperlakukan secara baik. Membunuh hewan harus bunuh dengan secara yang baik. Ka'dinto perintah dari Rasulullah. Nyambelliyâ kèbân kodhu èpabhunga kèbân kaadâ'. Ditajamkan pisaunya sopajâ ta' tersiksa bâdânna kèbân sè èbelli panèka. Nèka lakar anjuran. Ponapa polè sesama manusianya? Kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparènta sopajâ salèng tawasau bil haq. Wa tawasau bil haq. Bân orèng sè ta' rogi, dhâbuna Allah, orang yang saling berwasiat dengan jalan hak. Patang wasiat è antara sèttong ka sèttong. Nèka parènta bukan pas harus ikut, bhunten. Ompamana karana kaulâ bân panjhennengngan ngajhâk sèttong orèng. La panjhennengngan polana sè ta' ghellem ompamana pas èkabâji'in, èkaseddhi'in. La ka'dinto berarti abâ' menunjukkan bahwa kita mempunyai kemampuan untuk memperbaiki orang lain. Nyatanya kita itu tidak mempunyai kemampuan apa. Kita hanya mempunyai hak wa tawasau, patang wasiat di antara satu sama yang lain. Setelah kita bertawasau, serahkan kepada Allah yang mempunyai hak untuk memberi hidayah kepada orang itu. Wa tawasau bis sabr, dan orang yang tidak merugi, èngghi ka'dinto orang yang patang wasiat di dalam kesabaran, menerima apa adanya, menerima bagian-bagian dari Allah sè ampon èparèngaghi dâ' kaulâ bân panjhennengngan. Ka'dinto nyamana qana'ah, narèma. Narèma dâ' kabâgiyân sè ampon. La ka'dinto lakar penting patang wasiat ka'dinto. Sebab kaulâ bân panjhennengngan para hadirin, kebaikan kita bukan dari kami pribadi, tapi dari orang lain. Berwasilah dengan pelantara orang lain. Bisa ngajhi sabâb kaulâ bân panjhennengngan aghuru, bâdâ ghuru sè malaè. Bisa bhâghus bân tatangghâ karana ampon èbimbing, èpimpin sareng ghuru dan dicontohi dengan orang tua. Ka'dinto. Bukan dari kita masing-masing, bukan. Sadhâjâ ka'dinto ada pelantara. Lah, dari ka'dinto, pelantara ka'dinto para tarètan diwajibkan, diperintah oleh Allah. Allah berfirman dalam surat Maidah ayat 35, kalau tidak keliru, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilatah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun." Wahai orang-orang yang beriman, takutlah kamu kepada Allah. Bân nyarèya wasilah pelantara bâ'na kabbhi. Wajahidu fi sabilihi, dan berjuanglah di jalan Allah. La'allakum tuflihun. Barangkali, semua itu tidak ada yang pasti, para hadirin. La'allakum, la'allakum. Barangkali engkau termasuk golongan orang yang untung. Dhâddhi, masè kaulâ bân panjhennengngan jhâ' ngasolat, belum tanto ta' èngghi. Orang yang tidak terlihat orang itu kebaikannya, bukan tentu orang itu lebih jelek dari kaulâ bân panjhennengngan. Anapa sabâb? Rasulullah, "At-taqwa hahuna." Bukan bâdâna neng di luar, bukan pakaian, bukan lisan yang bisa berbicara, tapi at-taqwa hahuna. Tako' bâdâ è ka'dinto, bâdâna neng è ato, ka'dinto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dari panèka para tarètan, kaulâ bân panjhennengngan dhâbu ghellâ'. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan." Sapa-sapa orèng sè tako' dâ' ka Allah, maka Allah adhâddhiyâghin dâ' ka orèng jâ makhrajan, kajembhârân dari segala masalah, diberi jalan keluar sareng Allah untuk mengatasinya. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," dan diberi rezeki oleh Allah dari sekira tidak dikira. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan manabi ongghu-ongghu tako' dâ' ka Allah, saghâlâna ka'dinto tangghung Allah, para tarètan. Allah sè tanggung jawab. Dhâri panèka ngèrèng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ngèrèng sedikit demi sedikit kaulâ bân panjhennengngan ngalaksana'aghin ponapa sè èparènta sareng Allah. Ponapa sè èparènta'aghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sabâb kaulâ bân panjhennengngan Rasulullah apessen dâ' ka ommatta kalabân dhâbu tello' parkara. Dâri Abu Hurairah radhiyallahu an, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ittaqillaha haitsuma kunta." Sè partama, tako'a bâ'na dâ' ka Allah. Takutlah kamu kepada Allah di mana pun saja engkau berada. Kaulâ bân panjhennengngan tako' dâ' ka Allah bânnè polana bâdâ è masjid. Bânnè teppa'na kaulâ bân panjhennengngan teppa'na wirid maca Al-Qur'an bânnè. Di mana pun saja, takwa kita sebagai bekal kaulâ bân panjhennengngan èngghi bâdâ man ka kaiman. Maka dâri panèka terro para tarètan, Rasulullah adhâbu sè partama, "Ittaqillah haitsuma kunta." Sè nomer duwâ', "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Manabi kaulâ bân panjhennengngan ngaghungè kalakowan dhusa, pernah bermaksiat, pernah ngalakonè dhusa, kembalilah kepada Allah, bertobatlah kepada Allah, supaya diiringi dengan amal-amal yang soleh. Tamhuha, maka amal perbuatan jhubâ'ân dosa-dosanya akan diampuni, dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer tello', "Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin." Sè nomer tello', berbudi pekertilah kamu, bergaullah kamu dengan pergaulan sè bhâghus. Bi khuluqin hasanin, dengan pergaulan sè bhâghus. Sabâb pergaulan ka'dinto mempengaruhi para tarètan, rajâ pengarona. Kaulâ bân panjhennengngan lebur apa, awirid, lebur maca Al-Qur'an, lebur ka masjid, karana kaulâ bân panjhennengngan lebur apolong bân orèng sè soleh. Kaulâ bân panjhennengngan alako dâ' ka kalakowan sè èlarang bân Allah, sabâb kaulâ bân panjhennengngan serrèng apolong bân ka'dinto. Ponapa ka'dinto harus kadhi ponapa, para tarètan? Ka'dinto lakar Rasulullah ka'dinto teppat adhâbu, "Bergaullah dengan pergaulan yang saè." Pergaulan sè soleh, pergaulan sè bhâghus. Maka, kalabân sabâb pergaulan, insyaallah, kaulâ bân panjhennengngan èpadhâddhi orèng sè bhâghus jhughân. Amin. Allahumma. Para hadirin kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Ka'dinto sekedar dâri kaulâ. Karana jhughân ka'dinto dân kaulâ lakar sobung persiapan kaangghuy tor-mator bâdâ è ajunanna para panjhennengngan sadhâjâ. Ka'dinto jhughân mendadak. Bân kaulâ ta' biyasa manjheng abu-dhâbu bâdâ neng è ajunanna panjhennengngan. Dhâddhi mungkin di dalam kata-kata kaulâ ka'dinto terdapat hal sè korang berkenan dâ' ka atè para panjhennengngan sadhâjâ. Ta' langkong kaulâ nyo'on ma'ap sè sobung bâtessa. Kaangghuy dân kaulâ pamator, manabi bâdâ pamator ka'dinto saè ka'dinto dâri Allah. Manabi bâdâ kalopotan, kasala'an, kakorangan, ka'dinto lakar dâri abâ' bhâdhân kaulâ dhibi'. Korang lebbina, kaulâ mohon ma'ap. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.